mai mong le chat nu ne ko cha cho fe lo ile mtanga le nei ba yaso ye lo fa malanga le yo le cha cho mtai sil le ngia lo mai yo se fa ko mo fol nei yo cha lo mena tu pi sa mo ya le le tu tu me le ona ngalo sa mo entertainment usi mai ya lo fa nga e mo mo tu cha cho cha la e fito ma sina le matu o se lo toto po se pepe tine o lo o fa solo yesu swe gal mtanga vengo ma lo le malo e ma fu mai il fanno ai leo le soifua po le umai leo le ola o le alo toto o le vai aso nsendean se vai atu nei o ielo tatu nui famana tuina o le tuto tasi e ono suma le fatou sanga talo na tuto tasi sa moa o le na tula i mai le faro le lave la ki o le lata i nei pia o se tasi po se faro lave o fa iloe se tasi o tatou paanga o se faro le lave fa ngalo ngata ona le mafutanga vavala lata ia male mafana fana le o motusia ona le tulanga e pe ona tula i mai o ka pe na ona tula i mai le fa lave e pe ona fano ai pe o mai le soifua po le ola fo i le alo toto o le po le asolua le vayason se mvaya tunei le ana fa mteleina le tato paanga sa tula i mai le fa lave mai o lo o masalo bia le tulanga na spaka ia le alo toto le na mafuai ona fano le soifua na fana tina diatu ia matamwhainga po i le mautanga singase matotua mo se lave inga ina ia mawhai ona whaasau ina le ola pite iane e le mawhai ona lave ia le soifua ma le ola e ala i ngai moinga sa tau mawhai atu ai ia le mtanga wenga ia po fo mai po ia li mtamai tai po mai pale mai pale mautanga singase matotua ona o leo ngaunga le tulanga manuanga e fua i le matua o le soifua le toto le ana fia matula i mai le whare labe. Se tasu e sui le pulenga mtanga lionga leo o tui na mai ia se lepta inga ma se tua lalo le mamalo matua ia matala ma wha mua le sanga le mua whanau e vao ia i le tutupu mai o wha avlave wha fosei e pe o na whanau ai le soifua pe umai le ola se tasu o lo toto mai la fio anga o le lata ni nei e pia. Inisi o tātou tā lai whai uno vai atson se mai tu nei lea na whapai ai se tasi ngā luanga tele. O le mauta o lea o tapu vai tasi ai ia fuafuanga uma. A le vaenga whai o lo tū nei le fōle te ina o lea tunu le whatu tue lea tua sa mou tasi pete iane. O whaalia e le teitai le tua ngai o ia fōi le teitai le vaenga whai le HRPP le fionga tu le pasai le magie le ngoi. O se ngai ngoinga le malo, po se ngai ngoinga le vaeng whai, ua matua le tala whea ngai, e peo na lato whaatina ina, o sa wili linga nei o nei tala. Mea lewa lea tūla mai se ki tātou mawhutanga, na o whionga le liko tena tupana. Mokwale kale whea ngai, aise o whale o le malo, e mo le malo. Makau ia, tele mtanga luanga la ka apesolo. La ka apesolo mtanga luanga. Sa te tau a whai o Yesu whina ngaro le whale koe whapō. O le whale o pala. A mo lea nga collapse le whale. Taimi o le palo. Ka mi le si whenga palo. O le mena ka mwhai le whale. O le kiri Yesu. O pala. A longa wingo pe le lope 4 milionga le mea o koe atu. E ke fiu ai whongo le mea pala e pala. O le mena le ua kupu. O lai ua kukulu le whale, le mkako whalongo i le kukulu. O le whale whamsingo. O ila sa kaunga se mai a se si whamsingo. E manino le saunanga le teitai le tunu o ia fo le fionga le lipa le mia le sunga laude le mali tole wa te pola tai bang forces mi. I se tasi o mawtanga pe o se tasi o tulanga maa walunga o le sa whatino ele tau mawtanga i whamawai atuai. Inisi o malo whaalorangia o le na awai mai le whamanatuina le ono suma le whantou sanga. I le tula ia le fionga le teitai le tunu o mai a sao noe tu sai ma le vana no whai ma le mawtanga wa wala lata malo i lua le ngatu Samoa pe fo i Amerika Samoa o le na sao noai le fionga le teitai le tunu o whapteia le tari whaaloalo e pei o na masi i mai ai i whaulunga le malo Amerika Samoa ma ua aveo se tūlanga o wala lata i le mawtanga i le vao malo i lua. O sa wili linga le nei o nei tala. A le mau whaavae wha mau popo ino le tātou bānu no whai. I le aulo, i le tupe, i le o te mawa inga, a le tātou wāwhelo loi.
ma le tātou wāna nofu. Mea lava lea tūlanga e se ki tātou mawhitanga, na uwhionga ni li tena Kovana, na uwhionga ni li Pelestene, na uwhionga ni whangawhitalai. Mātou te tā ofi o le nae fio atu le pa ia le whainga malo. O le mātou loto ma le nganga atoa na i le fia fiu nei. Whaftai lau tō tari wala au. Whaftai lau tō wa fio mai, me tala mai au, wha malolo mai, wha wano ino tō teimi tā ua. E tātou te o mai whātasi. Si whaftai ma le wha manoi le tua. Ia o lo savalia pe i ruma, le wha manatuino le osi tāna tō langa o tātou mātua. E ala i whainga māloa sa mo e sifo. O tūlanga lawa ia mo le rumanai ma le whaasolonga o le atina ino le tātou atunu. O te teritoa, o umana tā pena o tātou mātua, tūla whono ma nā fua tātou te sāpapari ai. Ia, ina nei me ane wa ese so tātou manatu ma mea o umana fuafua. Wa ele ise matua alofa na te whaia se fuafuanga lei mo alo ma whanau o le rumanai. Mo sa mo na lua. Le mātou foi nofo atu le nei tu o le vai, pa ia le whainga malo tutuila ma manua. E tasi lapa le mātou whanau nau teina. Ia manuia sa mo. I le mai a ia le saunoanga le taitai ia le atunu o le foi na tali whaitau le saunoanga le sui o le whaululunga le malo Amerika Samoa. Le na ia saunoa i le tūlanga mātango fio pokalame o le whamanatuina le tūlanga le tuto tasi o Samoa. O lunga foi le mako mai i lo ko whaarwalo i lea kaini ma lea kaini. E o ai le au whainga luenga leo ro whebe ia lo mi kangaka. Kere inoa meo, o whaila au kāware lea o le eskau su esko msinga i mako malo. O whaia ia a playa ko msinga leo. E alu lor ko wanga i whawhai. Ia o au e whaia whai. Ka malo whawhikai aku. Whawhikai foi le aso whiwhio ka kou lea. Pespesenga mwhawhiwhianga i whangau. Ka malo. Wa uia lau baba ayanga le rau kwa au whiwhia na vai. I la iki o kamaiki a lae. Ngā ioi mai ma ngaia lau baba ayanga le rau. Wa sa mea siri lea na whiwhia e wanga le rau. Ma leo whaplo kwesa. A o fua ma ko maloi ka sanga le o ke inviting ale ya le au kalvo ia mai savai o savai ia ke le ropo ia o mai ngai ka mai ki lai kia ka malo pulava a kaya a muio ko le mau ku me ai ke o aula wa ai i ko ke solo ma la ka vale fia ki pa ka maka foi le ma ngai e wai fale o ngaka ma fale o malo ya ke le fa ya ko wi e ke le kupe al mako malo au ke le po feo a via fale la ye o ke la wo fa yo fisa i kuor o fale o ngaka kuor foi wa mo lingo fisa pese me mai eu ke bai ka fa penga o le ka ko focus i ka ko fanau o ka ki whakamala, mea ngā e bako e whaiwhaukuanga i lau whionga i pāmia mai, whainga malo. Kako whangau a onga, ka maiki a onga, kere lea mangoa e oa i korisi Amerika, kere le vaiaso, lua vaiaso ka wainga mako whongo ma, e lima le korisi ngō mai, drafted ka maiki a onga i skoola a mako, mele o football. E nit ka kou ka maiki a ami whawha wai e a onga fua. Le sisi o ka ko e fori ma ka o kulisifa ale o ka mai ki a o ma fu i fa forma su e mai mamuia me nga ka ke ka ko alo fa ka ko fanga a ko ma lo le meu dai se me fa le kon salwa o one fa fia wele le immigration ke do ka sponsor a sponsor ka ku wange sponsor o le ngai ka ngaka voi e apu fia o le me ka ngaka ku fia ka ko lo fa ka ngaka va foi fa ka kele la vai
I le kōmalo o le makunga o kamik o kaka whainga ruenga I oil company Star Keys. You know, whainga le kauka ko ngā lue whakasi. Inisio tātou tala mai le matanga ruenga o leo, ua whaalau I loa whalau I tele le matanga ruenga o leo I lungo o lanto upenga ta whailangi le lanto I tūlau. Nisio mamalo le atunu u lena tau fia le matanga ruenga o leo le matanga le nei masina. Ma le whai unga le masina nsi mwhai atu nei, ia nato was whainga. O tau ma whainga lava, ina ia tafi a sea le tūlanga o whalau pasaina, leo lo o a fia ile to tele o lo tātu. No. O I lātou mo lātou swafa, o ngata koe leo o tau sanga, pa pe foi ia fio anga e anga I mai ai, lea na whaasalalawina o malava, I whaamabonga ale matanga ruenga o leo. O le tangata pito I leititi, leo lo whaamawina e sfumareiva tau sanga, a le tangata pito matua, o lea sidia ma le whaase pulu tau sanga, lona matua o le soifua. O I lātou o whaalau I loa le matanga ruenga o leo, o loa o fie ma se tasi o li talavou. Sa ta alo ma avea o se sui longo wā fo I le manu Samoa. I le autai tō fitu, le sunga ia tō Perez, so mai le fia anga wainganga. O se tasi wa, lapa fo I maloa lona sila fia le tūlanga le tālenga le lakapi. A o filifilia ma, tau ia tau a vina ai, I le ngoa le tunu u, I le au whaavā ma loa o te tō fitu, ale manu Samoa. O le ua tau fia uma I la tau, I lalo vava inga leo e tā dia ina sola wa penao ni tula I luma le whaamsnonga. Ina ia tui nātua lātou tali, e tu sai mamoli anga e pe ona tua ia mamoli ai, ele matanga luenga leo ia fianga po so tainga, il tulanga o fuala au whaasaina. E leo si taimo mo leo lo o whapenao na whaatino inga luenga le matanga luenga leo, mai lava le tau sangan se mbai atu nei, taro na pale mai foi. Ya le fianga le tau sa buelu o fumsanga le lava o so pernga ruenga sa tau ave mai le fianga po le sunga ya o Paulo Ngotino Filippo le sa se e fo ile mtanga ruenga leo o le fa o wina leo was fa inga le mtanga ruenga o tau mo fainga lava ina ia tafi sea le tulanga fa soli tula fono o le umia leo fola au fa saina mali tatu tala muli o le wo fa ilo e se sui o le pulenga al malasianga fa le tise Electric Power Corporation ele o ia se fofonga e tau fa so ile tise tabu ona tula mai le tulanga ma ale e pe ona yai le tulanga o le soa o ma fu mai I taua o lo papena fa tino ia tunu mamao I sai tu no sa wili linga le nei tala ia ole o tonga le tōpanga tato whaka tonga le tise Ia wā ia le pāmawina tu nātula o nanga leibai teini whai matāgo tato iai. E mōsi la fia, e le o iei se kōfuanga e whaasoasoa le tato I tisi. O langa tu langa le iai o na o le tāua telo la o langa le tato o langa tono tato atu. Ia le o iei se kōfuanga teini e whaasoasoa ina le tisi. Ia o le tulanga le iei lo ave pāmua tato e tisi lo ngausia mai tato mas anga pāpawina. E whataitaina ia o lo iei tato awhipai, ia o awhi o tato le tisi mo mai I le la, ia nā lo ane e tato whamua. Ia e peta ia e mana o ia lava I le tato le tisi mo mai le tato wakitisa. Ia o teini nei la, ma le ofiso tupe, ia e maise ia tato komiti, ia wale mautinoa le o lo maua ia le tato swau, ia wale ngausia o le tise mo le whaongaina si o tato atunu. Ia morsi la fia e Tuititia o atu pe tote si mana 8 miliona lito le tatou fio le mana o mia mo le ngau singo le tisi pasoso atu I tatou inga mpaanga. Te minei fo ia e pe tu sa mana whaate si mana 5 miliona ia le tatou pilio le suau lea mo le ngau singa le tisi. Ia I vai yaso ta itasi. Ia o le tualalo la le tatou whaalapaptonga. Ia mo le tatou inga ia o pisinisi. Ina ia pisosoani I le tatou eletisi a whapele mana o mia tatou eletisi. Ia o vaenga masani ia o le tapeo mōli
Tape ia tātou air condition pe ale mana o mia. Ia whaatasi e uma mai si vaenga mana o mia manga o mia le eritisi. Pe ale mana o mia ia awane i so ona whaonga le tatawina tato eritisi. Ia ona tu lango le maale ale o lo o iai ia le tātou a whaasoa foi. Ia mo le tuinatu o lea au onanga tāua mo le malu lau tele o le atunu. Ia na pauia vaenga o lo tilo e tātou la whaala totonga. Ia ai ai lawa nauna tainga. Ina ia awane i whaasoasoaina pe whaamataina tuinatu o lea au onanga mo tātou atunu. Ine nei vai taina. Tau runga tātou tala pēna tātou mafutai fo ila mtango nei vai aso tātou pila ila sa tātou tits pa bopong. So fo mai mai.